Ben güzel nefes alamıyorum, bol oksijen alamıyorum diyenlere hemen evde güzel bir uygulama yapalım. Ne yapacaksınız? Bir şeyin içine kazanımız nerede? Şurada bir bir tencere ver bize. Bir kazan tencerenin içine sıcak su koyacağız. Sıcak suyun içine tam en güzel nimetimiz papatya atacağız kardeşlerim. Bakın bu buharı muhakkak yapınız. Sıcak su istiyorum. Bu buharı muhakkak yapınız. Nasıl yapacaksınız anlatıyoruz. Bir tencerenin içine dayanabildiğiniz kadar sıcak suyumuzu koyduk. İyice kaynar suyumuzu koyduk. Bunun içine şöyle bir avuç kadar papatya atıyoruz. Papatya atıyoruz. Varsa evinizde bunun içine okaliptüs yaprakları denilen bir yaprak vardır. O da atılabilir. Ama papatya, sade papatya bile ada çayı da olabilir. Evinizde yayıldığı zaman birçok şeyleri düzenleyecektir. Bunun içine lavanta da atabilirsiniz. Lavanta da mükemmeldir. Aklınız olsun, getirin gösterelim. Kaynayan suyun içine papatya attık. Bakın şöyle lavantadan da bir avuç kadar bundan atıp güzelce bunu yaydığınız zaman evinizdeki mikroplardan kurtulmuş olursunuz. Nane çok iyi olabilir ama nanenin bir de nane ruhu diye bir şey vardır. Nanenin dağların tepesine yetişen doğal naneden, yabani nanelerden elde edilen, damıtma metoduyla elde edilen bir şey. Bu yağ değil, nane yağı değil. Bu nanenin ruhu diye bir şey. Çok enteresan. Bak şimdi burada yapacağım. Bir bardakta sıcak su istiyorum. Burayı burcu burcu kokutacak. Aynı zamanda nefes yolunda çok güzel açacak. Ne koyduk? Papatya koyduk. Ne koyduk? Lavanta koyduk. Eğer varsa bulabilirseniz de nane ruhu koyacağız. Bakın bunu da böyle kaynayan suyun içine attık. Şimdi seyircilerime de bir koklatacağım biraz sonra. Nane ruhunu. Ne kadar güzel koktuğunu, burnunuzun nasıl açıldığını göreceksiniz. Şimdi nane ruhunu damlattım. Kokla bakalım abla. Gayet güzel hocam. Çok Hissediyor iyi musun bir- hemen? Evet, evet. Bakın hemen burnunuzun açıldığını, rahatladığını Ay, çok güzel. görüyor musunuz? Hemencecik açılır ama bu dediğim gibi bildiğiniz nane yağı gibi değil, nane ruhu diye isteyeceksiniz. Çok ağır oluyor. Nane ruhu diye isteyeceksiniz. Bakın şimdiden hemen yayılmaya başladı odaya doğru. Burnumuzun hemen açıldığını, hafif burnunuzdan akıntı başlar böyle. Akıntı olması iyi bir şey. Neden? Bu sinüslerin açıldığını, tıkanıklıklığın gittiğini gösterir. Bu çok faydalı bir şeydir. Muhakkak yapınız. Ne yapıyoruz? Papatya. Ne yapıyoruz? Lavanta. Ne yapıyoruz? Bulabiliyorsa ada çayı, okaliptüs yaprakları, nane yaprakları koyuyoruz böyle bir kazanın içine. Kaynatıyoruz odanın bir köşesinde. Soba varsa sobanın üstünde güzelce odaya yayılıyor. Hele hele bir de böyle nane ruhu bulup bir de bunun içine nane ruhu koyduk mu şöyle koyalım biraz kaynatalım. Ve yapacağınız en önemli şeylerden birisi de kardeşlerim bunu kaynattıktan sonra ateşten indiriyoruz, getiriyoruz böyle. Kafamızda da havluyu alıyoruz şu şekilde. Derin derin kokluyoruz. Hem gözlerimizde, hem yüzümüzde, hem burun yollarımızda, hem boğaz yolumuzda o varsa enfeksiyonlar onlara mani oluyor. Bu buhar banyosunu muhakkak yapınız. Evinizin bir köşesine bu kaynasın. Açalım şimdi altını bizim burada da kaynasın. Güzel güzel koksun. Evet. Sakın ihmal etmeyiniz. Çok çok faydalı bir nimet. Hemen bir şey daha yapayım. Öksürük için çok da kolaydır, çok da basittir. Ne yapacağımızı gösteriyoruz. Şöyle kara turpu alalım. Kara turpun ortasını oyalım. Kadar zencefil koyalım. Onun üstüne de bal koyacağız kardeşlerim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da bal. Ondan sonra bunu bir bardağın içine şöyle koyalım. Bu alttan da şöyle deleceğiz. Sert bir kürdanla. Kardeşlerim bu 5-6 saat sonra şıp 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 altına güzelce suyunu akıtacaktır. Bu suyu çocuklarınıza içiriniz, kendiniz içiniz, öksürüklerde en doğal antibiyotiktir. Aklınızda olsun. Bunu muhakkak yapınız. Peki ben de şeker hastalığı var. Bal koyayım mı? Sen onun yerine yoğurt koy. Bal yerine yoğurt koy. Aynı işlemi yapacaktır.
Bu bal yerine yoğurt koy. Şimdi reklamlara gideceğiz. Reklamlardan sonra ayakla ilgili çok özel anlatacaklarım var. Kaçırmayın. Parmak aram kaşınıyor. Benim kocamın ayağı kokuyor. Oğlumun ayağında kaşıntı var. Benim mantarım var diyorsanız programı kaçırmayın. Biraz sonra da çok da güzel sucuk yapacağız. Şimdi reklamlardayız. Reklamlardan sonra buradayız.